Salam sejahtera, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajab, Pulau Pinang. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Dan saya ingin mengucapkan juga selamat menyertai program saya Dr. Lee's Method English Grammar Level 1. Dan selamat menyertai cabaran 38 hari, 38 Day Challenge. Dan mengapa 38 hari? Sebab saya mencabar kamu dalam masa 38 hari habiskan program ini. Sebab program Dr. Lee's Method English Grammar Level 1 ialah buku ini. Dan 38 bab sebab 38 hari cabaran sebab buku ini mempunyai 38 bab. Dan 38 bab ini sudah lengkap merangkumi semua aspek grammar yang perlu dan mesti kamu tahu. Barulah kamu boleh berkata, oh saya sudah okey tata bahasa tahap 1. Jikalau hanya tahu sedikit sahaja, tidak sampai 38 bab, maka kamu belum mencapai tahap ini. Sebab tahap 1 itu memang pelajar itu bagi saya harus menguasai 38 jenis grammar yang berlainan. Jadi jikalau belum tahu, tidak tahu, maka belum menguasai. Jadi perlu menguasai. Barulah boleh maju ke depan, boleh membuat latihan-latihan dalam komponen-komponen bahasa Inggris yang lain seperti pertuturan, pemahaman, dan penulisan. Semuanya perlu grammar. Perlu grammar. Okey? Dan 38 hari cabarannya, maksudnya setiap hari kamu menghabiskan satu bab. Jadi 38 hari, maka 38 bab program ini sudah habis. Kamu sudah tamat berjaya membuat lebih daripada 1,300 soalan. Di dalam ada nota, ada contoh, ada jawapan. Dan di samping itu, kamu boleh menggunakan YouTube channel saya sebagai platform untuk mengulang kaji ataupun belajar. Okey, grammar tahap ini. Jadi hari ini lesson 32, kesemuanya lesson 38. Maka kita tinggal 6 hari, atau kamu mempunyai 6 hari dan kamu sudah habis grammar ini. Sebenarnya ramai dari antara kamu sudah habis. Mengapa? Sebab program ini bermula pada 1 hari bulan Julai. Jadi sepatutnya minggu lalu kamu sudah habis. Jikalau kamu menerima cabaran ini setiap hari 1 bab. Bagi saya tidak dapat membuat begitu. Sebab ada banyak bab yang saya menggunakan 2, 3, 4 sampai 5 video baru sempat habis, baru dapat habis. Sebab itu mungkin apabila saya sampai ke bab ke-38, mungkin saya telah memuat naik 50 lebih ataupun 60 video baru dapat habis dalam 3 bahasa. Tetapi bagi saya tidak ingin sumbat semua latihan dalam satu video dan mahu pelajar saya pandai. Saya rasa tidak. Saya rela sedikit-sedikit, tetapi pelajar benar-benar memahami dan benar-benar boleh ingat peraturan grammar. Saya lebih suka begitu. Okey? Jadi hari ini kita ke bab ke-32, dipanggil question words ataupun WH questions. Perkataan-perkataan yang digunakan untuk menyoal, untuk bertanya. Jadi WH question contohnya saya telah garis dengan
pen merah. Who. Who untuk orang, maksudnya siapa. Which di dalam latihan ini digunakan untuk benda binatang. Which yang mana. Jadi exercise 1. Number 1. Which t-shirt is yours? Saya tanya t-shirt. T-shirt itu benda. Kalau benda kita gunakan which. Which of these handbags do you want? Sama juga saya tanya handbag. Handbag itu benda. Kalau benda kita gunakan which, yang mana. Who is making so much noise? Siapa begitu bising? Siapa itu orang? Who teaches English in your school? Siapa yang mengajar English? Who? Which question is the hardest? Question soalan. Soalan itu benda. Kalau benda kita gunakan which, yang mana. Soalan yang mana paling susah? Who can answer the question? Siapa dapat menjawab soalan ini? Menjawab itu pasti orang baru boleh berbuat demikian. Who can help me to carry these books? Siapa boleh membantu saya? Kalau siapa? Orang. Mengangkat buku pasti orang baru boleh berbuat demikian. Who is that tall man? Siapakah lelaki yang tinggi itu? Orang. Which pencil is longer, the blue or the white or the red one? Which pencil? Pencil yang mana? Yang mana itu dipanggil which. Exercise 2. Whom dan whose. Whom artinya siapa. Whose artinya siapapunnya. Whom did they go with? Mereka pergi dengan siapa? Kalau siapa itu whom. Memang kita boleh gunakan who. Tetapi di sini pilihannya tidak ada who. Okay? Whom shall we talk to? Kepada siapa harus kami bercakap? Jadi kamu tengok saya buat garisan merah. Biasanya kalau kita gunakan whom, di belakang ada preposition, sendi kata. With, by, from, for, to. Okay? Ataupun by. Whose novel did you borrow? Siapa punya novel? Siapa punya dipanggil whose. Whose cat is meowing? Kucing siapa yang sedang meow meow meow? Siapa punya kucing? Jadi whose. Whom was Mr. Alex talking to? Mr. Alex sedang bercakap dengan siapa? Kalau siapa itu whom. Dan tengok belakang ada to. Whose socks are these? Siapa punya sarung kaki? Siapa punya whose. Whom did Sasha meet yesterday? Ini tidak ada to, tidak ada to, tidak ada with, tetapi masih gunakan whom. Sebab whom artinya siapa. Sasha berjumpa atau bertemu dengan siapa. Whose house is that? Whose, siapa punya. Jadi rumah itu siapa punya. Kalau siapa punya kita gunakan whose. Oke? Jadi saya pun sudah habis exercise 1, exercise 2. Sila beri saya like, share, dan subscribe. Dan ada 3 lagi latihan bab ini. Dan saya akan memuat naik lagi 1 video untuk menghabiskan bab ini. Jadi perlu 1 video lagi, 3 exercise. Lepas itu kita ke bab ke-33. Oke, setakat ini sahaja. Oh ya, sebelum itu sila follow atau add saya di Instagram. Instagram saya menggunakan nama Susan Lee. Dan jangan lupa hashtag Learn with Dr. Lee. Username saya Lisa Im, semua huruf kecil. Itu nama saya. Oke, dan postlah komen-komen kamu, progres kamu, perasaan kamu, dan pengalaman kamu semasa menyertai program saya. Dan kita tinggal 6 hari lagi. Pasti kamu ada banyak pengalaman, banyak perasaan, dan memang progres kamu memang ada. Di bawah video ini ada description box. Sila masuk ke dalam dan tengok-tengoklah ada apa di dalam butir-butir. Dan sila WhatsApp kepada saya.
WhatsApp kepada saya nama, alamat dan telefon number kamu. Nama, telefon number, alamat kamu jikalau kamu ingin membeli buku ini. Buku ini seperti saya kata lengkap dengan semua aspek grammar yang patut kamu tahu. Jadi mungkin kamu sedang fikir sama ada buku ini sesuai atau tidak untuk kamu. Sebab level 1. Banyak orang kalau tengok level 1, dia fikir begini, mudah sahaja. Pasti sangat mudah, sangat senang. Jadi bagaimana kamu tahu? Inilah. Ini tahap 1 buku saya. Berapa senang, sejauh mana mudah buku ini. Inilah tahap 1. Sebab ini semua disalin dari buku ini. Inilah tahap 1 saya. Jadi tadi semasa saya mengajar, jikalau kamu sudah pandai, sebelum saya ajar pun sudah tahu, ya ini okey, saya boleh, saya faham, saya boleh buat. Sebelum Dr. Lee mengajar pun saya sudah tahu jawapannya. Maka buku ini tidak sesuai untuk kamu, sebab kamu memang sudah ada tahap ini. Tetapi jikalau waktu saya mengajar tadi, kamu baru sedar, wah begitu banyak yang saya tidak tahu, yang saya harus tahu dan ingin tahu. Saya ingin menguasai dan memperbaiki tahap bahasa Inggris saya. Maka buku ini sesuai untuk kamu. Dan saya galakkan kamu untuk membelinya. Supaya kamu sendiri boleh mencuba semua soalan di dalam dan melihat sendiri masuk ke tahap yang lebih tinggi. Dan jikalau kamu ingin membeli buku ini, jangan lupa untuk WhatsApp saya. WhatsApp saya nama, alamat dan telefon number kamu. Dan saya akan membuat saya akan mengurus supaya buku ini dicetak dan dihantar ke rumah kamu melalui courier. Okey? Jadi sekian, terima kasih dan terima kasih kerana menonton video saya. Jangan lupa untuk memberi saya like, share dan subscribe. Selamat tinggal.